banget, mending beli Switch baru di Indonesia. Ayo guys. Tunggu, itu yang keluar siapa? Aku gua. Belum masuk lagi. Iya. Bentar. Jahat Lilit. Gila. Oke, mari kita lihat. Wangi. Packing. Mana Sentinel? Ada Sentinel. Max. Apa ya? Ini lumayan wangi nih, lumayan wangi. Temen Bisa wangi. ya? Bisa sih kayaknya. Bisa lah. WS-nya. Cok, kok ke WS-nya, Cok? Ya udah deh. Cok, terserah mau kemana dah. Tuh. PS udah mulai ke arah sini. Ya elah dimakan slime. Help. Yuk. Gue di belakang. Oke. Udah, Awi mati. Please. Jadi. Kue ini. Makan. Dikit lagi. Yay. Mampus. Activity belum gue pasang. Kelupaan. Aku pot. Activity belum gue pasang. Nice. Ini. Nice. Apa? Ini kalinya nyolek. Di. Wah. Snipernya cat. Gue terus prisnya, Cok. Untuk nempel sama aku. Iya. Ini dua sama gue nih. Gas prisnya. Iya. Apa ya? Kenapa ya? Belum. Apa masalah dia ya? Kan gue gak ada damage. Kenapa gue dipukulin? Kayak menarik banget gitu. HW Tuhan gitu ya. Makan tuh HW Tuhan. Mungkin dia nyari poin. Iya bener. Oh iya bener juga. Udah sniper. Gua dibukuin terus. Nah, Snipernya down. Yuk nih, gue bukuin snipernya. Tuh. Thank you. Ya, dimakan Nice. slime. Nice.
Nice. Out. Nyamuk. Buset. Apa-apa. Nah lu. Mana lagi cuy? Lagi dong. Mana KFC. selain di Pademort nih. Mana lagi selain di Mana. Abis ini biasanya dikasih yang bagus soalnya kita udah langsung Turun. di bawah 50%. Voldemort bukan poteng ya dulu ya? Dia keluar. Iya. Ini kita kagak kelawan ya? Masih bisa kok. Kayaknya sih masih bisa sih kelihatannya sih. Nggak sampai kayak tadi kayaknya. Maju aja dulu. Iya coba deh. Maju. Tuh mana? Si ini nggak bisa di ini lagi. Nggak bisa di apa namanya bekuin knife-nya. Oh nggak bisa. Knife-nya nggak bisa. Kayaknya pakai wormtail deh. Bisa. Ini bisa. Lagi kok. Lah, Oh, gay cewek mantan belum bu itu nih si Ijo. hijau lemot. Iya, gay cewek. Nah, dimakan. Enggak bukan. KFC. Oh iya betul. KFC, McDonald. Berarti dia satu party itu satu paket tuh dia tuh cewek. Ini udah aku tambahin lagi. Anu. Bekuin lagi habis. Yuk. Kayaknya bisa dikuit. Sebentar, bisa sebentar dong. Iya, bisa bentar dong. Nih, bagiannya mau gue nih. Makan slime. Lanjut. Untuk makan slime dulu. Kena. Bodoh, mati. Au. Chris, oke. Oke, wih. Aduh, gelap. Mana Chrisnya? Aduh, kena Chris. Chris, beku lu. Nice. Aduh, dimakan slime. Oke, lari sini, Chris. Lari sini. Mati tuh harusnya tuh. Dikit. Nice. Yuk. Enggak ada itu couple aja. Mau gua nggak ada. Tapi kalau baik. Mantap, guys. Oke, cuy. Mencap. Mantap. Max langsung ke Chris, Max. Ya, ke press deh. Ayo. Banyak di dekat gua. Lihat lu bantuin mereka aja, Lihat. Enggak apa-apa, Lihat. Tuh, gue dikejar sama Iya, assassin, sama soalnya. assassin nih. Lu lihat assassin lo. Lu lihat assassin nih. Iya. Santai. Terus. Lu gangguin assassin nih. Oke, sip. Nah, kan beku dia.
Prisnya masuk ke area gue. Mana Mana deh? sih? Dimakan slime. Tuh. Di fonten deh, di fonten. Nice. Dikit lagi. Snipernya. Nice. Nih, magenya nih. Aku ke mage. Magenya sama gue nih. Nice. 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 Yeay, GG. mantap. Wah, bentar lagi meta ini cuy. HW fit. Iya. HW fit. Apalagi one hand lulit. Waduh, berapa tuh 1,5 mau kali. Gimana caranya ya? Pakai beli cincin biru aja. Lu cincin lu kuning ya? Cincin biru kuning ya? Biru, tapi gue pakai anting. Anting apa ya? Makanya. Pakai Gua ente juga- tapi. Lu lihat gue deh. Nah, Lu lihat gue deh. Oh iya, Gua nanti gue. cuman ganti. Iya, gue cuma ganti itu doang. Biru tetap fit doang. Oh iya ya. Iya, kan semua naik. Free Fire naik, semua naik. Oh, iya. naik banget. Gitu doang. Ya modalnya ya lu kalau mau up, di up level 60 sih ya sedang lah ya, lumayan ya. Satu cincin berapa? 200 ribuan sih mau kali. Cari. Tapi itunya apa? Di level 40 50 juga udah cukup, lumayan kok naik. Delete maunya gue suruh main gini dia. Lifesteal. Iya. Oh, still. Iya. Iya gitu. Maunya Still ya. seperti itu. Itu ya. Iya. Harus apa 5? SE. Oh Tiga lagi. iya. Gue masih 4. Tapi gue lihat, iya. Lagi ngumpulin bahan. Udah ngumpulin terus gagal. Sedih nggak? Aduh, sedih itu. SE5. Ini nggak mau ngumpulinnya berapa bulan? Itu yang Kesel gua ya? kirim. Lihat Excel yang gua kirim tadi, Lid. Iya. Itu SE kalau standarnya lu beli 2,5 juta, yang ke-6 sih ya. Kalau yang ke-5 lupa gua berapa. Oh. Yang ke-6 standarnya 2,5 juta kan sekali klik. Kalau pakai Iya. hitungan itu jadi 1,6 doang. Buset, 1,6 doang. Ya dari 2,5 juta turun 900 ribu. Kan pakai doang ya. Kristal gue gitu-gitu aja kagak nambah. Kristal, bagus kok. Gelap. Iya. Iya. Ditabrak Apa dong. Astaga. Ini tadi ya? Ditabrak Enggak. sama tukang top up. Ini Java Glyph. Oh. Itu lo lagi ditabrak. Iya. Oh. Cuk, kalau udah off bilangin Cuk. Iya. Gue pikir ditabrak ini dia nih. Iya. Jangan pas KVM gitu loh. Padahal gua udah bilang tadi sama dia. Orang nyerah juga nih. Masa? Dia nggak tahu aja kita ada satu yang lagi AFK. KVM masih ngejar sih. Kita aja kita ada satu yang AFK. Iya.
udah sedikit. Ya, terima kasih. Lagi tuh bisa. Langsung deres ya kalau kagak ada pis. Iya. Nggak ada heal. Ini gue buku mulu. Si bebek diem apa lihat dia? Diam. Oh, udah left. Udah ini Udah off. udah off. Lagian emang bisa dia top up di dalam situ. Makanya. Gimana guys? Apakah musuhnya susah? Musuhnya ini menyerah sepertinya. Iya. Lo belum bisa login. Ini lagi login. Persnya mana ya? Mesti persnya dulu nih. Terus di tengah. Iya. Terus lari. Gue bukan lah. Iya. Belum bayar PLN lo ya? Waduh, poison sakit. Nah katanya merah mereka. Ya, nyerah sambil. WS masih mukul. Iya. Ya. Kill gua. Biasanya Udah. colong. Padahal cuma modif plus drive doang gitu. Kill. Ntar dulu, nggak dibales Mas Rio. On kok, ya udah guys. Dia mainin. Iya. Dia nyok. Iya. Bang, kayak Valrat bukan? Ya benar Valrat. Gue Valrat. Mendingan nungguin tekan top tadi. Kalau gitu gua angkat telepon bokap bentar ya. Gua angkat dulu. Bentar. Ya. Iyalah. Juara putih. Kamu lawan. Kabur aja. Ya, anjir. Langsung mati. Langsung. Kan nggak sempet. Sama apa di dia? Cuma ke upil. Cuman what komai. Hah? Begitu cintanya. Diincar juga mati pasti. Iya. Semua akan mati pada waktunya. Kalau ketemu Valrat. Weh, 1.500 lo bisa gue. Bangga. Iya. Ya, itu kan ikut BB-an semua bukan?
Iya. Pas 12 cuy. Dia sendiri main aja, yang lain gak usah datang juga udah rata kita. Kita pas 12 juara WOTC tuh. Iya, udah beda lagi deh tuh kelasnya. Juara WOTC. Oh iya, sama dia ya. Si Kilat tuh mulai tuh. Tadi kan Kilat kan nggak main kan di WOTC kan. Katanya gara-gara dia baru plus berapa gitu. Terus gue lihat ada streamingan orang siapa dari 4 juta cuy. Holy mas. Awas snipernya sakit tuh. LK-nya juga sakit. Kayaknya semua sakit nih. Pastinya juga sakit. Oke, semua sakit. Tapi masih bisa. Kayaknya masih bisa sih. Seenggaknya masih bisa ini melawan. Anjing. Dia kapan tuh? Sampai tuh sampai. Maksudnya. Gue tempel. HW-nya kayaknya tipis ya kan? Aduh. Sniper ya ke gue. Oh. Buku ini nih. Kagak buku-buku cuy. Udah gue SG. Satu beku, satu mukul. Anjir, mati. Selain. Tekan mancir ya. Hidup. Sniper hidup. Oh, bisa, masih bisa lari. Weh, full lagi dia. Terusnya. Terus sih kenatnya, ini aja main banget kenat. Aduh, ada sniper juga. Aduh. Oke, aku lagi nambahin HW tapi dipukulin sama assassin. Iya. Yang bisa megangin assassinnya nggak nih? Ini iya, tapi gue diburu-buru sama sniper nih. Tadi mana sih? Mati. Assassin mati, assassin mati. Nice. Anjir. Sniper mati. HP. Ini HP langsung ke HP-nya aja. Mau ke HP, cuekin. Kenatnya bisa ketahan kok. Keluar dan menyetu. Jauhin terus dorong net. Jauhin. Dulu gue bisa. Dorong gitu. Mati, aduh. Murphy. Ada assassin ya. Awas assassin hidup. Bisa dicuekin kok itu. Mereka lagi mode panik. Kamu apa guys? Nice. Lagi. Dulu. Oh, kode tag lu. Tuh. Hilang lu. Aduh, dimakan slime. Mantap. Nice. Gila. Lagi. Cuk, kau record nggak, Cuk? Record nggak? Kalau kamu jangan diupload, Cuk. Kalau menang baru upload, Cuk. Assassin juga hilang.
Oh, assassin lah. Assassin di sini. Ya assassin. Lalu di slide tuh. Usaha HW aku Bukan salah. Ah, HW mati. iya. Awalnya tipis. Kayak gue. Sniper. Mati assassinnya dikit lagi. Mana dia? Ya. Nah, Iya. mau kemana lu? Lukuin. Ah, dimakan slime. Sial. Good job. Die. Nice. Kalau ini sniper dulu. Nice. Go. Jauhin. Slime. Selamatin. HW hidup. Kalau hidup ya. Awe tipis, awe. Mati udah. Nice. Gas ya. GG cuy. Yeay. Mantap. Mantap. Mana sentinel? Si Atek. Tekun nih. Iya. Iya. Kemarin siapa yang minta gini? Yang minta ketemu sama si Ate itu? Yudi kangen sama Atek. Uyut, Atek pun. Gaskan. Yes, guys. Iya. Ya. Ke siapa? Ke yang bukan Ate. Ateis. Terus. Terus. Lupa gitu Atekun. Kenapa dia nafsu bener sama gue? Iya. Iya kan, nembaknya ke gue lo, lihat kan tadi langsung arah tembakannya ke gue anjir. Salah gue. Oh iya, betul juga sih. Betul juga sih. Nama yang dikenal. Masalahnya kita satu party namanya yang dikenal. Iya. Kamu dari kita semua, kamu yang paling dibenci sama dia dulu. Bisa jadi. Bukan Lilith lagi yang dicari. Waktu kemarin ini masih di hijau lumut ketemu dia juga, tapi pakaiannya beda. Dia dua knight, satu WS. Aduh, ampun tuh dua knight, satu WS. Ngincer satu orang, itu dia bertiga ngincer satu orang. Tapi menang juga sih ujung-ujungnya. Iya. Dia yang menang, kamu yang menang. Enggak, kita yang menang. Itu di hijau lumut ada sniper GG itu. Tapi pindah ke mana Sentinel. Si itu kapten sama Marvel coba lihat. Satu sniper, satu itu Chris. Aduh, lupa print screen coy.